Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Welcome to HM Edu Question Center. Acá gorí mui dóri onora bála asó, alhamdulillah, onorar dua borkóte añí aram así. Aijja onorar muúntu házir óiyi HM Edu Question Center or torfóttu Grade 5 English meaning loi. Toi añáráttu Grade 5 English meaning or modde part 4 ói giyé goi, zetará part 1 dara part 4 no dekó, ítara HM Edu Question Center or modde onora zai sai félaiyo goi. Toi aijja añára Grade 5 English meaning or part 5 cúru goríbolla buli házir óiyi onorar muúntu. Toi part 5 cúru óibo de añáráttu endilla. Tóile añára part 5 cúru gorí félai. Cross, cross, crossed, crossed, crossing. Pentendi. Pentendi mani honókkan cross gorón. Honókkanore cross gorón mani hondilla hoilé, lastatti tuñí forór, íbar hoóde cross gorá. Tuñí lastare faraiba zaide yíanore cross goró. Farón di fara dibaré cross buli estemal goré, tar baade honókkan haitta don lekár mazé, íbare cross buli hoiyóre estemal goré. Tar baade stop. Stopped, stop, stopping. Yé nadi, mani tíai zongói. Tíai zongói, stop mani tíai zongói. Tuñí zor zor áñçar mazé tíai giyé goi, íbare stop. Íba óilde verb 1, íba óilde verb 2, verb 3, verb ing. Mani. Tar baade yíantte eggúa asé de listen, listened, listened, listening. Na thongdi. Na thongdi mani fúnon. Na thongdi mani fúnon. Tar baade knock, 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 knocking. Kókdi, kókdi mani thulki maron. Mani góror dorozar mazé thulki mari baade doroza kúlibálla hoón. Thulki mari thac thac, thak thak gorí, íbare knock buli hoibó. Te íbare añára connect no gorí. K r abas yíantte niza foibó. Tar baade finish, finished, finished, finishing. Bísidi, mani ói zongói, furastar ói zongói, honókkan ham furastar ói zongói. Talk, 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 talking. Sagapródi, sagapródi mani hotá hoón. Tar baade wake, woke, waken, waking. Nudi, nudi mani gúmottú uçón. Íbar mani óilde gúmottú uçón. Tar baade areggúa asé de tie, tied, tied, tying. Cenongdi, cenongdi mani bañdón. Honókkan bañdón. Mani bazar mazé tie asé, lamba iskul hoóde tákuwa, tar baade nainka mazé businessman ókkol táke. E tie ínoré bañdónolla buli estemal. Tar baade thank, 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 thanking. Cezu thendi, cezu thendi mani cúkuriya adai gorón. Acá gorí buzí faijjó. Tar baade lesson 3 uçí maijjé añára. Tengkenza tong. A picnic on the beach. Gengkenzu peupe satuaci. Mani a picnic on the beach. Findik uggúa, uggúa findik, mani doriyar soromá findik háiba, findik há diriya. Íballa estemal, íba óilde guanzing. Tar baade yíantte inor babote hoóde cool. Cool mani édo, cendo, thánda. Cool mani thánda. Hot, fudo, aiddo, goromoré hoibó. Sleepy, éngaiddo, gúm aiyón, mani gúm zani aiyón. Tired, mopendo, mopendo mani óran ói zongói, honókkan tuñí ham goijjó, óran ói zongói, íbare tired buli hoibó. Thirsty, yengedo, yengedo mani fanir tirai lagon. Hungry, salongdo, salongdo mani búk lagon. Angry, seisudo, seisudo mani guccá uçón. Ill, nemakangdo, pianado, gaa mazé gom no tákon, tar baade gaa zur uçón, íballa buli ill íba estemal ói, adjective. Cheerful, piyocongdo, kúci ón. Cheerful mani kúci ón. Seem, pumprodi, paihencidi. Pumprodi mani honókkan pumpo goijjá accíl dé. Honókkan pumpo goijjá accíl. Tar baade wear, wesongdi, weitadi. Wesongdi, weitadi mani finón, mani hoósor finé dibálla buli estemal ó. Coat, ku onji, coat bazur hoibó. Feel, kenza yadi, kenza yadi mani feel gorón, honókkan feel gorón mani honókkan kenza gorón, bordac gorón. Hondilla hoilé añí hoóde, añáttu hoóde gaa zur uiththé. I feel ill, ehón baade English mazé estemal gorí fare. Toi añáttu gaa zur uiththé hoóde hoóte yián, gaa zur uiththé de añí bordac gorí de, añí feel gorí de. Añí gaa zur uiththé gorí yián añí hoi fari de, feel gorí de, étella te añáttu feel ibare estemal goré. Tar baade drink, taudi, tauzara. Drink mani fiyón, mani faní há dibálla buli estemal goré. Faní hon añára sabai hái no fari, étella fiyí buli estemal goré. Tauzara, fiyí dibáre hoó. Hurt, kado, mado, dukor hoibó. Tar baade kukusasa, pentuas, pen, tenzuwa. Mani kuza gorón, íballa buli yó estemal ó. Pain, Nacemu, nacemu mani dukkon. Dukkon. Tar bade let's. Verb made ibá óilde verb let's diba. Toi yáñti let us ore let's buli baite sá, strong óilde yáñti dahara. Praze, prasu, yense puera atoni. Let's diba ejazot don, ejazot lon, ejazot don la buli estemal ó. Mani añára zaigói, añára zaito dobo. Ehóle ei bella yáñti let's ibá estemal óibo. Ibá mani yense pueze yatu, mani adobor sáte hoóde hotár mundi estemal goré buli fare. Tar bade yáñti estemal goré de, let us go home. Ibá óilde phrase banai diya. Conodo impregasu, añára górot zaibálla, górot zaito do. Ehóre hoó. Tar bade blank. Blank mani gualle, gualle miya. Blank mani gualle miya. Gualle Friday, sorry. Gualle. Gualle asé hoóddiya. Tar bade ba, normal estemal bade gualle. Mani gualle koliri. Miga hawaz mazin gualle táke ibá blank ibá. Space, neya, gualle. Zangare hoibo, tar bade háli zangare hoóde space ibar mani, tar bade gualle. Gualle mani ódo háli zangare hoóde ri ódo inor mani. Dunor mani kurila. Comfortable. Ta tong ta, ta tong ta ta cido. Mani bicí aram, bicí aramot. Hoóde kumiyan hoóde bicí comfortable. Iyanor mani kumiyan hoóde bicí aram. Boóut bicí aram lage. Hoóde yáñti comfortable hoóde estemal goré. Busy. Aló miyado, aló miyado mani bicí ham. Bicí busy mani bicí ham gorá made. Difficult. Kakedo, kakedo mani duk. White, apru, apru mani sada rongor hoibo. Smile, smile mani pung di, añci onor hoibo, apung, añci di ba re buli hoó. Early, early mani sodo, sozuwa, soro sore. Rude, hindi, hindi mani giya goron, gucca rung goron, honikka giya goron, ikka dikka pagol dikkan hóraf ói zongoi, hóraf gori zongoi. Indila ibar la buli estemal gore. Loudly, celongzua, celongzua mani bodda gori. Some, some mani poksa, honoggo poksa, fannar poksare estemal gore, toncar poksare buli hoó. Tar bade shall plus verb one. Lovely, lovely mani gori faribo. Fair, tazung, tazung mani fuanti, ek jura indila hoóde Urdu made, ibar la buli estemal ó mani ek sát fuanti indila. Tar bade tuepe di, tuepe ba, mani fuanti do, fuanti de, fuanti do, e hoóde ibar la buli estemal ó. Suitable, suitable mani tension do, suitable mani tension, tension do. Ibar lo no forim, co do forim. Suitable mani honekkan toiri goron. Tar bade join, pong se di, pong se ba, pong goron, tar bade pong goro, ibar mani. Brave, ye yong do, ta di si do, ta di si do mani bahadur hoibo, ye yong do, ta di si do. Quiet, te se do, te se do mani bini da mari, e se do, thanda sáte. Mani quiet mani nizam mari boi tákon hoódde. Ei bella buli estemal gore, nizam buzó goi. Weak, ane do, ane do mani bol cókti hom ala, komzur hoibo. Tar bade slow, slow mani nuwe do, nuwe do mani aste aste. Hurry up, meme lo ba taratari goro. Picnic, pio pue sat waise, pindik háibella buli. Bish, genke, genze, mani doijja sorore hoibo. Tar bade last, noksung prai do, be noksung, noksung odo. Tar bade decide, sum predi, sum predi mani faisala gori felon. Feel, kenza yadi, feel goron onora buzai, felt. Kenza ke yadi, feel gojjilam añí, añí hoi faijjilam, bordac gojjilam. Food, sazera, hánare hoibo. Meat, atta, atta mani gustore hoibo. Cook, cadi, cadi mani landon. Tar bade catu, tamunca, landon yare hoibo, tar bade tamunca, hána randi bariyo ho. Cooker, tamo o, tamo mani sula. Tar bade rich, rokdi, rokdi mani foson. Shine, topradi, topradi mani comkon. Pretty, lapado, lapado mani cúndor hoibo. Lapado mani cúndor. Tar bade lie, lelong do, teci do, Lelong do mani fori tákon, lai. Tarfor tesi do mani mojud tákon, hono ekkán jinis age dóra tákon. Le, lelong kedi, tesi kedi. Ibá laiyor verb two ya. Mani mojud accíl, tar bade fori tákkil. Nohóile estemal óiye. Sen, tei, tei mani meçi re hoibo, sen hoóde English mani meçi. Warm, nuwe do, pru do, mani gorom ore hoibo. Swim, yeku di, yeku ce, ga dúi dibar hoó. Tar bade swam, yeku kedi, ga dúiyil hoóde ibar mani verb two estemal óiye, ga dúiyil. Sorry, swam mani asuron, swim mani asuron ore hoóde, asujjil hoóde. Until, until mani thaiyong. Thaiyong foijjonto, thaiyong mani aijjó foijjonto hoóde maincé Rohingya hotár mazé ibálla bóle until hoóde estemal goré. Begin, asa prodi, asa prodi mani cúru goron. Began, asa prokedi, cúru goijjíl. Workmen, alótama hamala ókkol. Scissor, kecce, kecce mani kensi re hoibo yíantti. Scissor mani kensi. Toi yíantti añára ibáre scissor no forim, scissor forim. Tar bade bucket, bucket mani rebung. Rebung mani fanir bung ore hoibo. Toi acá tumi duro onora buzi faijjo hás gorí. Toi onora e word inore onora cúndor gorí lekí felaiba, tar bade nize yó Rohingya hotár mazé yad goríba. Toi fottí zonore video gín share goríba. Acá tumi duro onora buzi faijjo, aijja óilde grade 5 English meaning or part óilde 5. Next video mazé grade 5 English meaning or part 6 loiyóre házir óiyum onora mondu. Te onora HM Education Center mazé noya aiccó de óile onora ibáre subscribe gorí rakíba. Endilla interesting video lage de óile. Acá tumi duro onora buzi faijjo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.